¿Cómo están? Bueno, espero que se encuentren bien. Aquí comenzamos un pequeño tutorial, un nuevo tutorial. Voy a mostrarte cómo puedo cambiar los sonidos del sistema en Samsung, sí, en un A32. Aclaro Aplicaciones. que no desconozco si todos los dispositivos Samsung lo traen ahora, pero me parece que sí, que la mayoría empezó a traer esta opción. No así los dispositivos viejitos, o no lo observé. Pero bueno, eh, si tenés un Samsung, estate atento, búscalo entre las opciones. Yo te voy a mostrar cómo se puede hacer para cambiar sonido del sistema. Ajustes. Vamos a ir entonces a ajustes. Ajustes. Sonidos y vibración. Modo de sonido. Tono de llamada. Bueno, sonidos y vibración. Yo ya entré acá previamente, tengo la ventanita abierta. Entonces lo que voy a buscar. Notificaciones. Barra de estado no molestar. Pantalla. Brillo protector. Notificaciones. Sonidos. Conexiones. Sonidos y vibración. Modo de sonido. Tono de llamada. Vamos a entrar acá Sonidos y vibración. Navegar hacia arriba. y vamos a hacer algunos flicks hasta llegar al lugar que yo les voy a decir. Sonidos y vibración. Buscar. Botón. Modo de sonido. Sonido. Activado. Botón. Vibrar. Silencio. Vibrar mientras suena. Tono de llamada. Galaxy Bar. Sonido de notificación. Galaxy Bar. Sonido del sistema. Galaxy. Bueno, vamos a entrar acá. Sonido del sistema. Navegar hacia arriba. Van a notar que cuando yo cambie el sonido, ¿sí? El teclado, eh, los toques en la pantalla va a sonar diferente. Si lo pueden apreciar con unos auriculares va a ser un poquito mejor. ¿Mm? Sonido del sistema. Elija un tema de sonido para las interacciones táctiles, la carga, el cambio del modo de sonido, teclado Samsung, el teclado de teléfono, las teclas volumen y las notificaciones de baja batería. Acaban de escuchar, elijo un tema de sonido para los distintos eventos que ocurren en el sistema. Carga, teclado Samsung, bueno. A ver, Se marcó el elemento Galaxy. Galaxy por defecto, Calma. calma, Diversión. diversión, Retro. retro. Voy a empezar por el que me parece el más lindo. Se marcó el elemento. Ahí está, retro. Como escucharon, el cambio de sonido. Barra de navegación. Sonidos y vibración. Sonido del sistema. Retro. Barra de navegación. Atrás. Ajustes. Sonidos y vibración. Modo de sonido. Tono de. Barra de navegación. Inicio de One Wii. Ajustes. Y como pueden escuchar, tiene como el sonidito de una burbuja, una gota de agua, algo así. Telegram. O sea, un cuadro de Telegram. edición. Telegram. Grupo. Compra ventas. Grupo. Canal. Prueba. Grupo. Canal. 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 Grupo. Grupo. Canal. Emilto 16. Mario González. Canal. Grupo. Grupo. Aplicaciones variadas. Canal. Aplicación. Grupo. Mensajes guardados. Recibido el 18 de abril a las 20:11. Envió solamente esta acá. Vamos a entrar acá. Mensajes guardados. Cordiales saludos. Jaja. Editar casilla. Mensaje. Bueno, acá tenía un mensaje editado. Ir al final. Cordiales salud. Jaja. Editar casilla. Español US QWERTY español. Teclado Samsung. Retroceso. Vamos a borrar. Se borró J mayúscula. Vamos a escribir algo para que escuchen el sonido del teclado. U con acento mayúscula. J mayúscula. H mayúscula. H mayúscula. 9. O. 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 L. L. A. A. Bueno, no sé si lo alcanzan a apreciar, pero tiene el sonidito de una burbuja y un teclado como de mm, una compu de fondo así, escribiendo. N. Retroceso. Se borró H mayúscula. Bueno, ahora voy a hacer el mismo proceso, pero para cambiar de sonido de nuevo. Bar. Inicio. Botón. Teclado oculto. Inicio. Ajustes. Ajustes. Buscar. Botón. Estamos en ajustes. Notificaciones. Bar. Pantalla. Brillo. Sonidos y vibración. Sonidos y vibración. Patrón de vibración de llamada. Volumen. Sonido del sistema. Retro. Sonido del sistema. Navegar hacia arriba.
Sonido del sistema. Elija un tema de sonido para las interacciones táctiles, la carga, el cambio del modo de sonido, teclado Samsung, el teclado de teléfono, las teclas volumen y las notificaciones de baja batería. Bueno, Galaxy. Calma. Diversión. Se marcó el elemento retro. tenemos retro, vamos a buscar. Diversión. Se marcó el elemento. Ahí cambió. Y ahora, Barra de navegación, atrás, botón. Sonido sin vibración. Sonido del sistema, diversión. Intensidad de vibración. Barra de navegación, atrás. Inicio de One Wii. Barra de navegación, atrás, botón. si se puede apreciar, cambió el sonido. Inicio de One Wii, Telegram. Español US QWERTY, español EUA visible. Teclado Samsung, J mayúscula. H mayúscula. V mayúscula. V mayúscula. C mayúscula. C mayúscula. H. H. A. A. I. U con acento. U con acento. Como vieron, el sonido cambió. N. Retroceso. Se borró C mayúscula. Bueno, vamos a ir. Barra de navegación. Teclado oculto. Naranja X. Ajustes. Ajustes. Notificaciones. Barra de sonido sin vibración. Modo de sonido ton. Sonido. Patrón de vibración. Volumen. Sonido. Sonido. Sonido del sistema. Diversión. Sonido del sistema. Navegar hacia arriba. Sonido. El Galaxy. Calma. Vamos a ver el último. Se marcó el elemento. Diversión. Vimos diversión. Retro. Retro. Calma. Y vamos a ver calma. Se marcó el elemento. Ese es el sonido que va a hacer cuando conecten el cargador. Barra de navegación. Atrás. Botón. Sonido sin vibración. Barra de navegación. Inicio de One Wii. Ajustes. Inicio de One Wii. Barra de navegación. Español US. Barra de navegación. Este es el sonido cuando le damos atrás. Barra de navegación. Teclado oculto. Ajustes. Buscar. Botón. Barra de inicio de One Wii. Ajustes. Barra de navegación. Atrás. Y vamos a entrar acá Inicio de One Wii. Telegram. al cuadro Edition. Español US QWERTY, español EUA visible. Mostrando teclado Samsung. Mensajes guardados. Teclado Samsung. C mayúscula. X mayúscula. C mayúscula. V mayúscula. V mayúscula. A. A. L. M. L. L. E. E. Como pueden apreciar, está ahí escribiendo y se escucha un sonidito diferente. N. Retroceso. Se borró V mayúscula. Y por último, Barra de navegación. Inicio. Botón. Teclado oculto. Inicio de One Wii. Telegram. vamos a volver a Mover a la posición de favoritos número 1. Barra de navegación. Atrás. Inicio de One Wii. Naranja décima. Samsung Music. Ajustes. Vamos a volver al Buscar, predeterminado del sistema. ¿Sí? Notificación. Pantalla. Fondo de pantalla. Temas. Pantalla. Pantalla. Brillo sonido sin vibración. Acá estamos. Sonido. Volumen. Patrón de vibración. Patrón vibración. Sonido del sistema. Sonido del sistema. Elija un tema de sonido para la Galaxy. Se marcó el Galaxy. Se marcó el elemento. Volvimos a Galaxy. ¿Sí? Barra de navegación. Ahí estamos. Ajustes. Sonido sin vibración. Barra de navegación. Inicio de One Wii. Ajustes. Bueno, gente, así es como se puede cambiar el paquete, no el paquete, sino los sonidos de Samsung en una 32. Repito, no sé si todos los dispositivos lo traen, pero si tenés un Samsung, explora estas opciones. Si estás aburrido del mismo sonido siempre, te lo recomiendo. Así que bueno, espero que te guste el tutorial. Será hasta un próximo encuentro. Notificaciones. Notificaciones con alerta. Multimedia. Contraída. Grabación en curso. Movisen.
Contraída. Grabación en curso. Movisen 0956. Toque aquí para detener la grabación. No te olvides de puntuar, de suscribirte, si no estás suscrito, de compartir, que eso me ayuda también, para que todos puedan conocer cómo se le da uso a las opciones de un dispositivo o de una aplicación. Será hasta la próxima. Contraída. Grabación en curso. Movisen 0956. Toque aquí para detener la grabación. Te dejo un fuerte abrazo. Nos encontramos en un próximo tutorial. Chau, chau.